Palebon panglingsir Puri Ageng Blahbatuh Gianyar, I Gusti Ngurah Jelantik ring rahina Anggara, tanggal 18 Désémber jagi nganggén badé sané tegehipun 24 méter. Badé kakaryanin para undagi Désa Blahbatuh saha jagi puput ring kalih rahina sadurung pucak karya palebon. Sakadi puniki pidabdab makarya badé sané tegehipun 24 méter, magenah ring natar Puri Ageng Blahbatuh. Badé ngawit kakaryanin saking tigang wuku sané sampun lintang antuk para undagi Désa Blahbatuh sané akéhipun 60 jiri, saha sané mangkin sampun puput sawatara 85%. Ketua Undagi Badé, Ketut Gedé Setiawan maosang, badé sané malakar antuk gesing miwah taru puniki wantah tegehipun 24 méter. Badé puniki taler matiosan saihang ring badé sané ketah kapanggihin pamekas ring tumpangipun. Badé panglingsir Puri Blahbatuh nganggén Padma Negara sakadi Padmasana nanging makereb. Yang utama itu menurut kita sendiri di sini di lumrah di masyarakat Blahbatuh adalah tingkatnya, tingkatan pepalihnya kita ambil sembilan tingkat. Istilahnya itu Padma Negara namanya. Sembilan tingkat. Okan Ida Anak Agung Ngurah Kakar sané maosang, palebon majeng panglingsir Puri Ageng Blahbatuh kaping 24 puniki wantah karemba antuk undagi saking Blahbatuh. Badé sané kakaryanin tanpa nganggén tumpang, nanging nganggén Padma Negara Suda sané dados dresta sané wénten ring satunggil palebon Puri Blahbatuh. Badé puniki jagi kusung antuk 13 banjar, inggihan saking Désa Blahbatuh, Banjar Blangsinga, Bona wiadin sané tiosan. Sawatara wénten kantos tigang Memang nénten matumpang pada pesengan Padma Negara. Nggih. Nika memang baktan Ida leluhur saking gubuk. Nah, palebon terakhir nganggén raga bana tahun 62 naler sapuniki pamargine persis seperti pamereman rahina mangkin. Kasandang antuk kurang lebih 3.000 krama. Palebon panglingsir Puri Blahbatuh katarka jagi prasida ngedautin manah wisatawan. Praktisi seni dan budaya, I Nyoman Arjawa nlatarang, palebon sané kamargiang ring makudang-kudang puri ring Bali sampun majanten jagi dados panaut manah pariwisata. Palebon antuk badé sané ageng saha mautama puniki sampun majanten taler pinaka cihna panglestarian dresta wiadin budaya Bali. Dari segi seni dan budaya, salah satu upacara ngaben ini adalah kan itu yang mempunyai efek dan mempunyai daya tarik tersendiri terhadap pariwisata. Itu akan menjadi magnet pada sektor pariwisata. Otomatis daripada tamu mancanegara, wisatawan mancanegara itu akan datang dengan sendirinya melihat gimana sih upacara ngaben dengan begitu apiknya, begitu megahnya. Panglingsir Puri Blahbatuh, I Gusti Ngurah Jelantik, néwata ring rahina Wraspati tanggal 15 Novémber, ring yusan Ida sané kaping 74. Pucak karya palebon jagi kamargiang ring tanggal 18 Désémber sané jagi rauh. Winata miwah Indra Wijaya, Bali TV.